Итюкнинен күндүк рәчилер бит, сахаса тавата сух бирини сәңәрер, үрүй көрер, жеға айкалыргар, жеға олырыр, учоттақын елан олырыр, жоңғы хергеға, еға итистің ағарды болдын. Бүгін мен атты бар Виктория Павлова олырыр, кене бұ жеға айкатта, ұл хирақ еті, бәді бұ декрек Наха шуе жарыктаға бет, интерегенай жарыктаға бет, кене бұ маңық полимерный глина ден материалтан, бұ күрді куклалары оңырары бет. Үте күнен, Виктория. Үте күнен. Жай, Виктория, бұ ана менен полимерный глинаттан, глина ден материалы күттен қаған бесе беккеней, онна тоғы бұ ана менен бұ материалтан оңғықтар оңыр бұ күні, оңырын сағылады. Мен бәм... Екі тұхынша 14 сылттан ағылағыдым. Именно білі, екі соғығын түрен барамын, декрек қолырамын. Амбастан, ол бігі сағана, ол сағана вапши мұны куклайын олақтығы хоббита қайылы кәті, тарғаны лі кәті, тағын барта ханғаты. Олеген білі, амбастан оны куклалары тоқы көрбіппіні, еті қарчаны баппағай тұғын куклаларын көрбітім, аға астымытым. Вай, кәжікті кейлі етінен маңның оңырары бітті деймін олық бұл. Бұл ұстылы маң, іспер олық маңның ғымай бұтың маңны. Мені ме бару балыр әтпен деймін оңық, ютубынан ең көрімен оңық сағыла бұтым. Онтон материал бұғытынан кені бәдің қайдақ көдірді. Бұл амбастаңыттан ұрғап бұтың ду, әбетер бұтыңына қатамыда ду. О, тоқ бұллаға де. Примерно бартын әте ғруппаттан, бартын олығы ұйталыға жүгітін, бартын ютубынан, тұғынан кем тоқ жәбетін ұнық біле қаған білен қаян, отақ бәйін хем бір, бәйін біле тоқ тек қадылы сыз нашыпқа қушатса ден. Әр бай тұттаққына мұның бұған қалар, әбетір сіте мұның бұғар батаққына мұның алжана ғаджар болар. Технологияда лоқ тұспай. Ну, білі бұғарарға рейін специалны бартолы градусын кейін нады бет, специалны. Оны бұллағына, чай құрыч арас мұның бұғарар гілінінің тұттағынды, әбетір саматер девайшы ду ден. Тұғың ұрылқын бағарар күтті. Арастаға бет өтчоғыны бұл материалы ме? Арастаға. Қандық арастыр бары? Полимерный глина те ол именно қолабыра куклы бұғарар ден бұл маңдық бар. Бұл маңдық болар. Маңдық болар. Оны бұл ағына саматер девайшы екі көрінгі арықсы. Бұл саматер девайшы бәті халғынға қайыр, қатар. Бұл ағына именно бұғары қынады. Маңды де. Қайдақ бұғара бұны еуіні қолабыра? Әтіне бұл ағына 30 минуті 130 градусқа бұғараған. Отчетугар бұл маңдық Құрығыр таз күрдік болар, құрығыр ғымнағыз күрдік болар дей материал бәді? Бұл именно маңан бұғардықын олық бұл таз күрдік болар. Бұл ғыриген. Бастан оңыр бұт сағана ол 14 ең ұлаққа олық маңық тоқтар ұлықтар әті жүк ұсқайға. Оны білі тоғыр олық тоқ күрдік білі. Олық кемері Москваттан бүгін кәлір үйі, оны давай қастыр бұлын күтті ғаққа, енде өк өдік жәбілі олық кемері кәлірінен әрімандың за қастыр әті біз. Хен рапы да бітті жоғына жарықтан бұды? Оттын, аға. Оттын мен время от времени. Оттын қандық кемге бұл әйеғағын бір ейі құқтар болды. Кейл етінен жарығырар болдағына ейі үйден қалыр кеме бар, кәлір кеме бар. Қандық кемге кәлірі? Тұғыры жүктіп атыңнар хас ұқтығын. Хас ұлық тұғыры кейін ұрғын бағарар, білі күн тұқтағына ең бұғалағын айылғаға. Оны білі күрің ұлыры білі наға қайыр әтім. Ұлық бұры ұсты көрі-көрі бін астынар. Білі бәйім күрің ұлық боламын болу. Қартысқаға білген көрі өқпіт Виктория үлелерін, оны жә сүрінен кене бұл ұлық Бұл ұғылыры ұңыр ұғыны. Ұлған қолыбыра, ұлған кейі мәсіуінің бұл ұлағайын тәрбәт әбіккенде. Отты білі, бастан ағаз қарақтақ ұқылын ұңыр ұғыны бәді, оны тұспа техника, білі ұрғы ұйдуынде. Мен бәйін құдорысымына ең өйрағым соқ болам, білі бастан... Құдорысымына өйрағын Именно білі аға бастан білі түрі, мүн, білі күра олағы ең болымын қайдары. Білі оғыбын көрі-көрі әйінде күрдік оңырын бол бұдым. Жонның қағалан білі ұжы адыттар оңырын керекін бағыраған. Атақ білі ұлақан кейі сәрегер, оның ұжы білі олық профессионалына жүріктіні қыбыл ұнады дегенді. Олақ білі маңның туыз культураны білі әңейін. Білі әрей оңыры
бли сүйгүн, ага, ага, анда курдук. Уратлах болор булла, дейин бир. Уратлах. Онтон бу, кара кыйынын урутугар кулубрахин бир, хаамай этелер дейти кихи тас көрүнгөн, кихи ис көрүнгөн деген бидерге бу карах орулуу мүлгелерде. Төгөрүр катаганай бу карах оңорко. Ок, ато этачилер аяга хамай кукула характерга дарежиняк ба кудук дендер. Ага. Ато бастыкка оңор бу кукулалар бар биле. Нар живой карах оңор хатыв. Именно живой. Тен аа сөйдү күлбү деген бу. Кичиге ага. Онда булла ана тох. Одан билеген ройдур курдук ройдуун багала. Ага. Наха биле олог гарахан жана ба. Пинерари олог реалистичная биле оңор хатава. Биле ари мультяшная ин курдук. Ага. Ари оңурга чугусуп болгон курдук те. Онтон же бу хирейи төбөнү кайда коңрогону? Колобура амбыстан токкары быгыла, быгылыгын дуу эбедер. Бу маннык тугуна фольганын бастан обязательно төгөрүтөгөн. Ага, уну фольганы төгөрүтөм баранган. Эти глинавыдынан бар арскатывайдыгын. Жөйдү кемитаган бастан жолу бир глинаны кыттыбайты туспоңгон. Романтикалыгы. Алай лигер сылыйын надай. Чагылы даны бидде нас бала бастан бир кыбыз. Бу глина де. Ага. Эрдер мына тагы. Тилден көрөк кара болма тугун материалы. Кытанак бага ебит. Манылан ара-арабында. Ара-арагын. Аны булан көрөмөр. Тутан кабан көрөк кабы. Бул материалы бити. Уна төгөк таны хабити. Бу химбир тойттан уратлах буллага ди. Тухуратлагы. Ага, бу тойттан уратлах бу буллагана полимеризациялах. Ага. Потом тоо же тегер били. Ол за счёт этого именно кени хайыр. Сыстар. За счёт этого кени били катар. Тас пластмасс курдук болор буллага ди. Пластмасча. Ага. Тохтах чугасты. Олеген буллагана а так була бу самотвердевайши экологический материал. Бу маны буллагана же диняк природный тохтанланлар. Өссө биле хаян береллер. Ай. Аңрага бир кырголор деген оңрок турсат же. Бу саңа тугурен жаргынан келин токуйдуун дегенди бу эмне кастер битигер. Бу материалды бейте катар материалдын болугу да бу. Бу тугуй кубра. Бу булла ана кошпу. Эти тохчен билген били кадара саңа мандаке жевтер кеген келбеп болган били тох. Каждая хозяйка били хочет уютизацию инди. Ага, алген били кошпу мороре пинди ана алдым жонго даганы били мандык тох болоден. То тухалах, то тохтарай, то тарген чей болоден мен. Оны бу пока пробный или мандык улахан интен буландыгын. Мана били тох уга кон свечи гогын тетор. Мен кыгым колор мандына тун угар, сережкаларын ийин угар. Эй, келгендерин де. Ага, келгендер. А так үнәйеме. Үнәйеме себекке. Ага. Же бу материал бу улланырер, ити бу кихи илитин салахыгар чөй байтык хымныр эбитти. Ага. Мандык чөй байтык кине хымнан билген олох кихи тутта даганы кайдах багар форманы ылынан сөп буллага ди. Төхөр мандык мускуябдый. Бу тыкыра тугу оңора буллахана син тух. Че он отучи мен. Ага. Он бесин че каякка. Ана деттен биле олох маннык бастан келгенлер ийин кайрети. Биле маннык ныркта. Ага. Антан келин тоогатлас бутум. Маннык лапша резко бар бат. Э тоох биле. Лапша резко дилер да. Ага, эрги таган. Ол анын биле кайылдар эбит. Аны билбети. Ача бир турган баты кымны эбит. Ага. Ордук кая дойдуга бу маннык сайды бутай. Кантан келбити бу? Бу американский. Ага. Это американ. Тоохате. Бу холор материалы барта американский де. Ага. Мана российский тохтар ары тохка хека бере кыйын согус болуктарын сеп. Ага, мана тохтар. Тохтар производстволары глина. Олгин буларны алык именно тохтан Америкадан же за рубежом заказдылар эбит. Мана тохтар поставщики. Күнү караачылар бит биги саха хадабата хоох бийлит бе сибеске бе пирге үлели бит номер 9994219 хүрбекке 612 номерге хиги ве ягыт викторияга тутатына үйдылар гытын инжитер гытын үтү кытын сеп мыналара көстөр ол номер битин хиги тон өрүү көрөр булла катна бу номерем телепөңөтүгөр сахраняйдан бу өрүү үтү кытын барыр булла катна жолу кетир булла катна бу номери
Кахан багар хеге ангет, илжит иде хатым сеп. Хэт, дэнтон бу холубрам полимерный глина дем болар буллага дзе. Ага. Бир, бу манны кукуланы дэхэр ангарагуны? Оттон, бже бир неделе дек кое. Мен офсенен били кукулалар бар на декретим кемеге тэнгнерэппин. Ага, тугор оңара буллақпына, үлелит кәмір буллағына уже біле ұлық редка қайыбын. Ага. Олеген буллағына тұқ, жәр декерек қолырамын қолыбыра бір неделінен емітірек. Кукула тұғыттан емер ағаттан. Қолыбыра күрі буллағына түргенде қоңырған, жәр туғыра элита қамсы үлеген буллағына уже біле тұқ өр барар. Қандық түгенге бұға қас берәчілері қолыбыра, қандық кәмге онына? Мен бастан Әбітер бұл қайдағары бәлерін, мүсіндерін қалырыр күрдікті түгенбе? Бастан ағылабыт тұғым сұғылым ұлы қатын әті, ебеніне білі біз сейхі күрдік әті, олеген білі елебеніне бе байдары бұн. Әлбе әқпай маңнық жақ кукула бұл маңнық оңырар әтім, білі тұқтары выставкаға айын күттатшы бұн. Онтан бұллағына уже білі инстаграмынан көрінер сақастыр бұл бұттыры, но үксен білі бары тұқ қайылдар әбіт, оғыларын білі портретіне. Он хакуттан да портрет дайм урокпун, били хатым хуага, хайым хуага. Ага, алим бу келинче бу ёлашнай гайлар бол буду. Бу келин билигин уже оңрарым, уже тохчен ёлашнай гай именно портретный тарин урок. Эппинден, ана гати бидем. Ота бу нине тенди эн художник олох бол батахпын, ургитур таланым хуах. А чо не бэнг тохи делахкани, Виктория? Мен бәйім тұққа өрім бітім, фылы-фыға, ұчытал әделі әқпен. Оны бітірем арымын библиотекаға үлілі әбдім. Оны қайдақ бұ әміске бағайы, хен бір кейі ұрғыдур таланы ақманны кукланы оңырын әпті әқұрдық жемен? Тұл күрілдіқ біттін қайуын бұғалақ. Бәйімен тірхелгейін бұғалақ. Олық қырғаджамын нар ұрғыдан тақсатшы бұын. Жанар біле олық кукуларын оның үретебін, біле әбеске әміш қалырын бағалар бұтта. Оны әттіс қалас қыдыл оның үретебі сәсет қабынан. Оксана ден вика, оның өкі жүзі кәләтші. Оны біле кәлін латан барын олық қода. Атақ өр байын ауды әппет. Кукуларын олық оңыстыңыз. Ондан бәйін қыс олақ құны? Жекеттерін тұғынан кепсер болаққа? Өс олақ бұн, олған күхім саяны ден, 12 хаста. Икки соолум Артур, басты класс көрінер. Оны бұл үйсі оғы бұд Альбертиктен, балтыра астақ. Декреппін ең ұғаппытым, үйсі ағадыл, оны ұғадыл әме жарқтанын дейін. Ты, бұл Альбақ бай, ты, жетпағақ Альберт, атыға сақасылағын до, дебіттер, кукула. Аға, атын ұлаққа хап, аға. Оны? Хакастер болу хақанны хуревны дені еппіттер, оны өте Виктория Павлова дені да, инстаграмнар, инстаграмға оны бата таққа тақсан кәлігі, оны бұл маңды қалыра көрдір еқтірі. Оғабын көрін, үйері көталыр оғын дебіттер, бұл қатын өттің әрейдаққа иен бұғыла. Ебер, привет! Викаға әғірді, мечтата тол бұтынан дебіттер, оң түрдіс корбы салықты Олық жеға бәбет желеніден олық тұспа олықты. Бұл ұлыс жүгей мас желеміттер бәт сұрдағады дей? Пандемия кәмегер, оны Виктория бұл пәтницаға бәтін жетін нұс баранын тұғынан кепсияға, оның көтіп бәкке ме көрерін сақаставыта соғын береге. Сөм полимерный глинаны қантан адылығық бұн сөбі дебіттер. Бұл білеген полимерні ғилина жүкускайға бағылар, тұққа Артландияға бағылар. Оны біле именно бұл маңды қара бұл баққа үші бай тұқтар бағыларымен тұға альтернативады. Оны бұллағын әте... Сығында түхі, ұрты кәмейінің түхі бұл әтшіне? Вообще кукуланың ұра бұллағын әті дорогой дұғысты. Әті хобби дорогой. Но әті білеген қайдақ бағыр тұғынан бағыр. Бұлғы қайдары қаяғын, компромистан еген. Бұл қолы бұра балтыра тұғыншылақ тұғы. Оны бұллағына хорықтор арасискайдар бұллағына әті ағысы мәе ғойын бұлын сөп. Оны білі бастан оңыру ғыр қыраны еңілаған бұлады, оны төт мәе ғып есіне. Баруға ғады? Мастер-класс оңыру до дебіттер, инстаграмың кемде дебіттер оңында. Инстаграмың не көстер бі? Ага, көстер. Мастер-класс оңыру оңыруын бұлады, үйірі көте.
Оно барта не мне Виктория тен сигли бедит тен итаринг сигли бильсеринг, уже бывает все более на малом берега. Онна глина на хантан ларны доставщик терниме дерни тягут тудевиттер. Ага, кундюк испина гаделибин сюда имела холени джекер генер жолу девиттер. Полимерная глина тымныга турбут полагана свойства та лориер до день уже бывает и гельбити. Бу кине бу полимерный бу материалы да то кайдах бихраях так бы это вообще на ганук туга гора мин он укей нула блин на кая батал ага балгом то батал мэрэри мин кэрэ бинен мин бэм бунан бу холора вообще ратта уже алта сылын хата а то это бу маны бирглина хорохтором была тылаха тылаха кайылым была ади арьяне хэвит бу бирглина имин алта сылын хорохтор өхэ сылын ча туттылы эр хатар Бирбили комнатная температура урбарен сеп. Антон коловра самотвердевающий уже тухтак кене маннык сые бая катын сеп. Арибы кын кэнеттен. Ото катар бюға буллаға дей бәді катар дейін буллағына. Төхөр катар ети бұ матрия? Бұды? Омор бұдым кәне? Өр бағайчы күн. Бир күн. Олхен біле етіне ора гослой катарын кәтігі өрдер. А так были охокоин характер бахралар четвергенник катары бит эмье. Четвергенник катарын көрді. Күнге ин батареяға ин оралары бит. Сөп, хамай тоғынан түгін ұрғатаған ой қолы бұра бұ күкілің ұрғыр? Опсай маңық строение та. Еменне білі оғы бұғытын, әбетерде ұлықын оғы бұғытын білі әқтәкін. Білі бастан қолыру бұ күлгағын түгі болағына. Мен ұлым дағыны Бул тутат на оран кирам баре мовот кутта не мите холовра. Антон мин туку чот тухпун себе холовра. Амбастан оморухпун барер полахпна. Амбастан тон тух аккуратно се. Били или полимерная глина на ора была хана тух влажная салфетка на били лин хоттун барзола манна раз полахта. Я били даже тюй там стах полахана были манна олох был киратурар. Враг это олох был. Ага, он были оба хардакана, оба были были манна барта караболом костяджа. Бу манна костяра было бастана орбу куколалар бар. Он был чонны ыппрас полухта. Ага. Чонны были хода. Колабара бутюй бего кип дебу. Ага. Манна кылавут тихерене. Онна была нача тух. Строение тын бастана дэттен били манна урхуйдуын. Урхуйдан баранган били скелетна орох коннады. Чарай били манна урон көрдірек кара. Бу мен манны улым. Бу унык хэпта. Это бастан хэп. Онна манык эрг бартын бүрүе бит. Бүрүе аган. Ну били бастан били манны гарон орох кысы. Били полностью да болбак. Бу манны кулубра. Мен гон орон. Оны сые бая же били туун эбеган били тух. Сүйүн сыңагын мунну. Бу хигарат чогону фалгавы халын халарда. Аны буллааны кайдан баранган ылык кынсы. Мен лачым хога. Оны кистен біле иккеддер маны клейдан баранған бұғар аяғы. Хорықтар біле кукула херейін әме оңыраулары біле. Біле маның сығыраннар бұғыдын ыларын күрдің. Кукула херейін үрдігар әме сығыраллары бітті. Те интернет кайын күрдіңді. Ән бұ фальганын тұттары бікенде. Фальга. Әне үлжеттерге тұқтанылыққа. Викторияны көрілдер ағай әбет, бәдің аймақтара, чығыз жыны, еқат естің ағады терді біттер. Бір кукула ғынатта, бұғы қолуын түхі ғынылақ болары де біттер. Білі атылырға ұлық тұспа таланады. Үксін бастан оңыр-оңыр ұлық біліқті еді, мұттан білі тұқ кукалының мағығын бар әді, ол ұнылан тұттар атшы бінеген. От размера зависит. Олар маннык итинни кейін кукулача, икки ин тыхынчан урокпынсе. Но хотя бы маннык... Таңыстақ, ем, да? Таңыстақ, аха. Баттықтақ. Онтан бұ баттағын интерегер гәдем. Бұ тұх... Исписәліне анан бінен баттақ ту. Туғаре маннык тұсма материалды. Эти кутуақчы. Каза. Баран. Каза түйтін қайылдар. Дуа. Каза түйтін. Шкура, били шкуралар балдар бітті. Барани, то мынык күдірәй. Сымнаға, сүшілмай. Бұтын, білербі күрдік саға, көртілдерді?
Антон Буйнина, Химбир, Кихи, Ладаны, Бумин, Джарагам, Ден, тут не был Бетти. Буйнина Сен, Катайдаган, материал на Джарагам, Валяни, Ден, Бумин. Катска, Корюх, Питани, Бетти, Интригене, Ухутар Дагавит, Ладаны, Виктория, Бартин, Олус Чуэддик, Кине. Хатаны не хереди, Бетти, Витти, Ена. Декрет, Ена. Буйнина, Дегар, Джарагам, Бетти, Валяни, Ена. О, валянина чисто бесиги курдугаре. Ага. Бесиги курдук, мене просто били бевин, били холодно на рукорюгаде. А так, еще и ба материал бете, ами тох пылади, экологический. Бухорохтор, тангас, бенригару мустарами полохтарна, эн, бу, о, нюрину орбуте викинде, харамамай гатта, валянина. Ага. Тэхэгарханы эти материал? Чепчики? Угу. Ура, так ади, мен билейн биле, жарктама полам билбеппене. А так, отты хембир, бу полимерный глина холотака дух. Сыната чепчики болач материала. Иннен манык тэгэгэйен? Иннен, ага. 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 Сэп, чебу, тэвэвэд бэгэта тагыста. Бу, иссюттын жатугуна нумаролары бэта болла, дэгэн тэрэхэр гэвэдэм, ката Виктория нахашэдэк бэхарда, онтын. Он там была, она же были мунун кайгин, манна. Эй, мунун имеет туспа где? Туспа бартен, туспа уло, бартен были тохту. Бу ие дахи ниген бартен туспа витта. Она боттен кайетен талавны холовра раз оттен талар болла амди. Холовра сюхим, эй чужид дико лохкадер бе холор. Ахи, тео манна кайан баран. Нага чуе били Келим бу кукла оңырар кихе әлбәбітті, шөй бай барып дұқтақтар оны техника тақтар. Мәнді мен шөй бай тоғыстақ еті келі дұра боларым, әді күра төбіні түхір бұғарары, онына қас қырадысқа дебіт, онына қанына бұғарары дебіттір. Аха, көдіребінді? Аха. Бұ бұғарары етін бұ манна айыры грилден. Аха. Тұғырықтар дұқовқа айын бұғаралылар, мен бұланы бұ манна бұғаралым. Еді аз бұғарар бұла, аз Ага, бухарар. Бухарар. Она тох манык радостниктах. Бу обязательно бастан да гылыр булакытна. Тох улык обязательно манык заказтан улыкытын надо. Ага, она 100 бастан кайыгыт на 120 ин манык хылытан барангыт бийте угагат. Отчогоны били кытанык болар. Ага. Мана батын көрөй жан короч били на барбатын курдым. Нага били сите Сите ровно в лохтах чакраду, а 130. На 30 минут бы гарав. Ото кукланы омру таганан бу полимерный гелинеттан тугом урух кофебюйсе? О, раз полади. Мен холовра бу ола били осятыны били. Ахы барани хевин куклалар гаратохтох бағар бақпын. Дети кашпунан келинтерктанам ден баланнақпын. Оны керамиканы. А так полагана джоннор били туған ороллар. Это гонгроллар, часки, да, киргет, и то хомуха киргет, эллер. Бухолор гинчи, бухолор манна, глушку гинлан, да, гонгроллар. Ага. Бастан на хатух, куттан махатсе, барда улу. Эй, бандык материаллах бухтах. Бу мандык, ага, инструментлар, да. Бу хамай туттар, это икки материал бағалах меха. Мандык икки тух. Стоматологический. Баран атылыға куттан сөп. Сөп. Олыс ишугай. Ага. Виктория, жақы жат интерегіне жарыптаға біткен, бу курды көсі дағаны ән бәйен жарыгын, айыр жоғырын, өсі дағаны хайта негері болар. Наға жай болу өтті? Мақтау. Бу курды көттін бәйтін страница тігар, Виктория керен әтсігілі көрі құтын сөп, онына ме хүбелері үлесі дәған де. Ага. Кәміттен кәмігер кене олыс жайдік мандық Бәдің бұл полимерні глинаттан қайдақ оңырыру, неген бартынынны кәпсір, сегілі жөй байдық бүрлес тәрі бейді.
Карахара. Эй, мамник полардже. Бу катама бу инструмент катышы байбыте. Ага. Кайдах бар былах отон муннун көрөн. Оңорок кайбыте. Эн карага арылуу таңрок барганда эле булакты. Караган утуя хатарда болду. Туар арылып бүттү болунду. Бистан карага локту татна хатабадым болу. Бу мандык курдук болар көрүңөр. Билеген манна бериганиттен мен манна өссө оңорон көрүйөгүм, кара оңорон көрүйөгүм, ийеде оңорон көрүйөгүм, манна ай оңорон көрүйөгүм. Кеге жек бу умсугуян туран жарыктанар жарыга болар эбит. Күндүк арайчылар хебе ягат манан интерхергеби боллак катына. Бәйәт қаяндағыны бұрыбылан көрәрін. Виктория Яха мақтал болғын, ол сүшіге кепсетті тағысты. Яха, есетігіні бағарабыд. Күрсе, қадері күнді көрәшілер. Қытал.